Ари ижәбо аӡҭачы иԥсабаратәым ӡҭачуп, аашықәса раԥхьа араҟа бнаран. Аӡҩыбжьа ақыҭаинхо Рамаз Зарандиа иӡбеит ари аҭыԥ аҿы аԥсыӡ ааӡарҭа аҟаҵара. Ҳәарас иаҭахузеи, абна хҿаны, адгьыл ҭыжааны аӡы аҭарчра аԥара маҷымкәа иаҭахуп. Рамаз игәҭакы анагӡара илиршеит ихатә харџь ала. Уажәазы араҟа аӡы иҭоуп хыԥхьаӡара рацәала, хкыла еиуеиԥшым аԥсыӡқәа. Аӡҭачы аҟаҵара анаҩс Рамаз иӡбеит акрыфарҭа аргылара. Уажәазы араҟа аамҭак азы ирыдыркылар рылшоит 30-ҩык иреиҳаны ауаа. Иҟарҵо ачысқәа ракәзар, рыхкқәа акыр ирацәоуп. Ҳмилаҭтә чысқәа рнаҩсгьы ахәыҟаҵаҩцәа рнапы иҵырхуеит аҳәаанырцәтәи афатә хкқәагьы. Ари аҭыԥ иаҭаауа дарбанызаалак алшара имоуп аӡҭачы иҭоу аԥсыӡ цәгәыруа икны агьама абара. Аԥсыӡ хкқәа зегь ҭоуп. Иааиуеит, ицоит, нас макьана ҿыц, абыржәы аабыкь ауп иануҳашьҭ иара, егьцом. Усҟакҵәҟьагьы ааӷәӷәаны макьана ирыздырам, нас ирдыруа ус ԥсыӡкра иааиуеит, аԥсыӡ шԥарымкуеи, аха всё равно имаҷуп, имаҷуп. Макьаназы издыруа маҷуп, издыруа ҟалар, нас иаҳа еиӷьхоит еилкаау усуп. Ажәакала, араҟа иаԥҵоуп ԥсшьара ҳәа иаауа 8 инаркны 5-аанӡа аамҭа ссирны иахьеихигаша аҭыԥ. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.